Haʻapaʻo ra mā fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hepetoma ʻāpī, monirē, 24 nō Novema, i roto i tā tātou veʻa Teie Mai, te mau upoʻo parau tāpeʻahia mai. Teie parau ʻoaʻoa nō te mau metua tamariʻi, ʻua haʻamaraʻahia te moni meriti māʻa a te mau tamariʻi i te fāito 200 toata farāne. Haʻamanahia te reira i te faʻatereraʻa fenua i teie poʻipoʻi nō te tauturu i te mau ʻutuāfare i mua i te moni hoʻo o te oraraʻa. 30 rahiraʻa ʻutuāfare Taputapuātea tei ʻino roa i te vaipuʻe i te hopeʻa hepetoma i haerehia mai tātou. I teie mahana tē ʻimi ra rātou i te rāveʻa ʻia tauturuhia rātou nō te mono i tā rātou mau tauihaʻa ʻo tei ʻino i te pape. ʻIritihia te 19raʻa te matahiti nō te tataʻuraʻa hura tapairu i te fare Tauhiti Nui ā mahana toru 26 nō Novema, tae roa atu mahana māʻa 6 nō Tītema, mai tei mātauhia rave rahi mau pupu tei tāpapa roa mai. Tumu parau o tā tātou e hiʻo mai i tā tātou manihini mātāmua, Moana ʻUra Teheiʻura, peretiteni nō te tōmite hiʻopoʻa. E teie parau ʻoaʻoa atoʻa i te pae nō te tuʻeraʻa pōpō i ō tātou nei, e haʻamana-roa-hia te hōʻē pū haʻapiʻipiʻiraʻa FIFA Talent Academy Tahiti, nō te faʻaineineraʻa i tō tātou mau māʻona. Tumu parau o tā tātou e hiʻo ʻāmui mai i te piti o tā tātou manihini, ʻoia hoʻi, ʻo Moeama Mugreg, faʻatere teie nō te ʻāmuitahiraʻa tuʻe pōpō. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau nō te ʻiritiraʻa ra i teie veʻa nā tātou, ʻua haʻamana te faʻatereraʻa fenua i teie poʻipoʻi nei i te tauturu a te fare turutaʻa nō te haʻamaraʻaraʻa i te moni meriti māʻa a te taʻatoʻaraʻa o te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa, i roto ānei i te mau fare haʻapiʻiraʻa a te hau, ʻaore rā i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa e ʻere nā te hau, mai te 85 toata farāne, maraʻa atu i niʻa i te fāito 200 toata farāne. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Tauhiti Tauniua Musana. I te mau matahiti atoʻa, hau i te 7 mirioni meriti māʻa e ʻōperehia nei nā te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa tuatahi e tuarua. E nō te rahiraʻa o te mau ʻutuāfare, ʻua riro te tauturu nō roto mai i te fare turutaʻa ei faufaʻa rahi nō rātou. I te mātāmua ra, 85 toata farāne e fānaʻohia nei e te mau tamariʻi nō Tahiti, e 95 toata farāne nā tō te mau motu. Nā roto i teie faʻaauraʻa ʻāpī, e fānaʻo te taʻatoʻaraʻa o te mau tamariʻi 200 toata farāne te meriti māʻa i te fare haʻapiʻiraʻa. Piri i te 47,000 rahiraʻa rātou nō te mau fare haʻapiʻiraʻa a te hau, e e ʻere nā te hau. Hiahia roa, e maitaʻi roa nō tō mātou oraraʻa atoʻa, e mea moni roa. E mea maitaʻi roa. Mai teie atu, nā te ʻāfata a te mau ʻutuāfare e amo te haʻamāuʻaraʻa o te tauturu nō te fare tāmāʻaraʻa. Nō nā rahiraʻa 7,500 ʻutuāfare raro mai i te 100,000 farāne i te ʻāvaʻe, e ʻāpī rātou 7,000 nā niʻa i te tamariʻi i te ʻāvaʻe hōʻē. 11,000 tei roto i teie ʻāfata. Te fā o teie tauturu, ʻia tāmaʻa te taʻatoʻaraʻa o te mau tamariʻi i te fare haʻapiʻiraʻa, mā te fānaʻo i te māʻa au nō te tino, i niʻa i te tārifa māmā. Nō te parau metua, ʻaita tā rātou ʻohipa e rave. Nā te fare tururaʻa e te mau tiʻa o te mau fare tāmaʻa i te roto i te haʻapiʻiraʻa, nā rātou e haʻapaʻo terā vāhi. E tīaʻi nō te parau metua, taime e ʻaufau ra, e hiʻo rātou, tē vai ra ānei terā tuhaʻa moni tauturuhia, ʻua raʻe terā tino, terā fāito 200 farāne te tauturu. I Faʻaʻā, 12 fare haʻapiʻiraʻa e fānaʻo nei i te māʻa mai roto mai i te fare utuutu māʻa a te ʻoire, 2,200 meriti māʻa e ʻōperehia nei i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa. E manaʻo nei au e moni heheʻi roa terā, te mau ʻoire atoʻa, mātou paʻi te moni tei raro roa, terā e 200 moni farāne, te meriti māʻa, 4,000 te ʻāvaʻe. Te tautoʻoraʻa atoʻa a te faʻatereraʻa fenua ananahi, ʻia ʻore te mau piahi tuarua ʻia ʻaufau faʻahou tā rātou mau meriti māʻa i te fare haʻapiʻiraʻa, ʻua tuʻuhia teie ʻōpuaraʻa i roto i te tāpura haʻamāuʻaraʻa a te fenua nō te matahiti 2026. E teie parau i te pae nō te oraraʻa poritita, i te mahana pae i maʻiri ia tātou ʻua faʻatae na te peretiteni nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻo Tony Geros, i te hōʻē rata haʻati i te mero ʻāpoʻoraʻa rahi, ia Hina Moeʻura Morgan Cross, ʻia faʻatea ʻoia i te pupu tāvini huiraʻatira i roto i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, rata i tuʻu-rima-atoʻa-hia e te peretiteni iho nō te tāvini huiraʻatira ʻo Oscar Manutahi Temaru. Te tumu nō teie aniraʻa, ʻaita te mau manaʻo ʻo Hina Moeʻura Morgan Cross, e tūʻati faʻahou ra i niʻa i te arataʻiraʻa poritita a te tāvini huiraʻatira, te auraʻa e pārahi ʻoia i pihaʻi iho i te mau tiʻa e ʻaita tā rātou pupu poritita i roto i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. I te pae nō te tiripuna nō Papeʻete i teie avatea nei, e piti taʻata ʻo tei haʻavāhia, te tumu ʻaita rāua i tāpeʻa i tō rāua pereʻoʻo i te taime a rave ai te mau mūtoʻi i tā rātou hiʻopoʻaraʻa i niʻa i te purōmu, hōʻē ʻo tei faʻaū roa i te hōʻē mūtoʻi, e ʻo tei ʻume i teie nei mūtoʻi i niʻa i te hōʻē ātearaʻa 50 mētera. Tē pāpū ʻua pupuhi teie nā taʻata i te ʻavaʻava taʻero ice i te taime a tupu ai teie fifi. Terā mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau roa atu mai roto mai iā Sam Teinaʻore. ʻUa tae tino roa te mūtoʻi i faʻaūhia e teie taʻata i te haʻavāraʻa mātāmua, ʻua ani tōna pāruru ʻia tūraʻihia te haʻavāraʻa, te tumu ʻua hinaʻaro ʻoia e mātaʻitaʻi te mau hōhoʻa tāviri i te taime i tupu teie ʻohipa. ʻAita i noaʻa mai tae mai teie mahana, ʻua ani faʻahou ʻia tūraʻi te haʻavāraʻa, ʻo tā te mau haʻavā i fāriʻi. E vai noa teie taʻata i te fare ʻauri, ʻa tiʻa atu te taiʻo mahana ʻāpī nō te haʻavāraʻa. C'est le premier fait. ʻA tahi roa rā ʻohipa maitaʻi te huru i tupu i te fenua nei. Rave rahi mau taʻata e ʻore e tāpeʻa tō rātou pereʻoʻo ʻia faʻaue ana te mau mūtoʻi, terā rā, ʻa tahi roa rā ʻa faʻaūhia hōʻē mūtoʻi. E ʻāvaʻe atoʻa te ora noa teie mūtoʻi, ʻaita anaʻe e ʻati pohe atu muri mai. Ça aurait pu se terminer par un drame. Te tahi atu haʻavāraʻa i tāpurahia teie mahana, hōʻē taʻata i ʻore e tāpeʻa tōna pereʻoʻo i te aniraʻa a te mau mūtoʻi, e pereʻoʻo i ʻeiāhia, e ʻaita e parau tiʻaraʻa faʻahororaʻa pereʻoʻo tōna, ʻua ani tōna pāruru e tūraʻi te haʻavāraʻa, ʻaita te faitoraʻa rāʻau taʻero i roto i tōna toto i noaʻa atu ra. ʻUa faʻanuʻuhia te haʻavāraʻa o nā taʻata e piti i ʻore e auraro te faʻaheporaʻa a te mau mūtoʻi ʻia tāpeʻa tō rāua pereʻoʻo, tau taime nō te fānaʻo te mau puʻe parau atoʻa nō te faʻaineine maitaʻi i tō rāua mau parau pārururaʻa. I au te mau mūtoʻi i tae mai i teie tahara mahana nei, tē rahi noa atu ra te feiā e ʻore e faʻatura ra i te mau mūtoʻi, te rahiraʻa o rātou ʻua pupuhi i te rāʻau taʻero ice, mai iā taʻata e piti i faʻanuʻuhia te haʻavāraʻa. Faʻaʻite mai na tātou i teie nei te parau nō te ʻori auahi, tei tui roa tōna roʻo nā te ao nei, te tumu ia e faʻanaho faʻahouhia e te tataʻuraʻa ʻori tepi auahi, parauhia te Siva Afi Tahiti, e tupu ā mahana pae e ā mahana maʻa i muri nei. Rave rahi mau ʻaito nō te ao e tāpapa mai nō te faʻaū i tō tātou mau ʻaito, 1,300,000 tauatini farāne te money prize e ʻōperehia, e tupu teie tataʻuraʻa i te hōtēra nō Arue. Te manaʻo tūmatavairaʻa tā tātou e faʻaroʻo mai, uiuihia e Laure Philibert. E mea ʻoaʻoa roa vau nō teie tataʻuraʻa, nō te mea tē vai ra i te mau taʻata ʻori auahi tē haere mai nō Havaiʻi, nō Moʻorea, nō Aotearoa, nō Etiopia, e nō Tahiti mai, nō Huahine, nō Moʻorea, mea ʻoaʻoa roa vau, nō te mea ʻere te ʻohipa ʻōhie. ʻEre te ʻohipa e ʻori noa mai terā. E terā, haere mai, haere mai nō te mahana pae e mahana maʻa i Arue, mātaʻitaʻi ia mātou e teie tataʻuraʻa. Te tahi ʻōroʻa atoʻa i iritihia mai te mau matahiti atoʻa i te fare tauhiti nui, ʻoia hoʻi te hura tapairu, iritihia nō te 19raʻa te matahiti, e nō te onoraʻa te matahiti, nō te hura tapairu manihini, haʻamata ā mahana toru, 26, tae atu ā mahana maʻa 6 nō Tītema, tataʻuraʻa teie i haʻamauhia mai te matahiti 2004 ra, nō te haʻafānaʻo i te mau pupu naʻinaʻi tei ʻore i tae i niʻa i te tahua nō Toʻatā. E nō te tuatāpapa i te tumu parau, fāriʻi mai tātou i tā tātou manihini, ia Moanaʻura Teheiʻura. Moanaʻura, ʻia ora na. ʻIa ora na i tō tāua fārereiraʻa. Te uiraʻa mātāmua roa e Moanaʻura, 11 mahana tei faʻataʻahia nō teie tataʻuraʻa hura tapairu, nō te 19raʻa o te matahiti, tiʻaturi ra vau mea rahi te mau pupu tei tāpaʻo mai. E tāpaʻo faʻaʻite, tē ʻūʻana noa ra i teie tataʻuraʻa tā tātou, te parau te ʻori Tahiti, i Tahiti nei, nā te mau taʻamotu atoʻa nō Pōrīnetia, e tē vai ra atoʻa te onoraʻa o te matahiti nō te parau o te hura tapairu manihini. ʻOia hoʻi te hura tapairu nō te mau feiā, nō te mau pupu nā te ara. Teie matahiti, e fāriʻi mai tātou e 14 pupu nā te ara, ʻoia hoʻi mai te fenua Tāpōnē, te fenua Farāni, te fenua Vaihi, te fenua Marite, te fenua Mexique, Mexico, e tē vai atu ra te fenua Réunion atoʻa. Tāpaʻo faʻaʻite atoʻa i te reira, tē ʻūʻana noa ai te parau o te ʻori Tahiti nā te ara mai. Tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa, teie ia ʻori tahito, tātara mai noa i tōna faʻanahoraʻa. E faʻahoʻi faʻahou i au te hiaʻai a te mau tōmite hiʻopoʻa nō teie matahiti, ʻua hinaʻaro mātou e faʻahoʻi faʻahou teie tatauraʻa, e ʻere tatauraʻa ʻāpī roa, nō te mea i te mau tau māhemo aʻe nei i te hura tapairu, faʻatupu aʻe na i teie tatauraʻa, e ʻua faʻahoʻihia mai te parau o te ʻori tahito, mai te matahiti e 60 tae roa atu i te matahiti 70. E ʻua hinaʻaro mātou e tītorotoro te feiā ʻāpī i teie huru ʻori i terā ra matahiti, e ʻia ʻite maitaʻi rātou, e ʻia ʻapo maitaʻi rātou ē, e aha te taʻa ʻē o teie ʻori, e te ʻori nō teie tau. E Moana Ura, e faʻahepohia te tahi tumu parau nō te mau pupu e haere mai e ʻori, ʻaore rā, ʻōroʻahia te tiʻamāraʻa ia rātou. Tē vai ra te tiʻamāraʻa mau tō rātou, nō te ʻāfaʻi mai te tumu parau tā rātou e hinaʻaro, te reira tē vai ra hōʻē papa ture mau i roto ia i te hura tapairu, nō te parau o te numeraraʻa o te mau rohi pehe, te mau numeraraʻa o te mau feiā ʻori, e tē vai atu ra, tē vai ra hōʻē ʻuitie, nō te faʻanaho mai te reira, nō te haʻapaʻo mai te faʻaturaraʻa o teie papa ture tā tātou, terā rā, hōʻē ā papa ture tā te hura tapairu, mai te peu ē tē vai ra te tahi mau uiraʻa a te mau pupu, e ani mai rātou mai te rāveʻa īmere, e pāhono hoʻi te tōmite hiʻopoʻa. E aha te mau faʻatureraʻa nō te mau pupu paʻi e paʻuma mai, e hia rahiraʻa taʻata e faʻahepohia e rātou, ʻia naeʻahia teie rahiraʻa taʻata nō te paʻuma i niʻa ia Fare Tauhiti Nui? Nō te pae ʻau o te tapairu, te tatauraʻa tapairu, e 20 taʻata i niʻa i te tahua e faʻahepohia nō te parau o te taiʻoraʻa teitei, e nō te pae ʻau o te mēhura 20 atoʻa, e nehenehe rātou e haere mai i raro aʻe i teie faito teitei. Te pae ʻau o te mau rohi pehe, e tiʻa ia rātou ʻia faʻaʻohipa hoʻi ia te mau mauhaʻa nō tō tātou fenua, te parau o te tauʻere, te ʻīhara, e te pahutu paʻi atoʻa, tē vai ra te tāri parau atoʻa. Nō te faʻahope roa tā tāua uiraʻa, i teie mahana ʻua ʻī te mau pārahiraʻa, terā rā, ʻeiaha peʻapeʻa, tē vai ra te tahi haʻapurororaʻa tiʻa, mea tāmoni rā, i haere mātaʻitaʻi. ʻOia hoʻi, tē hinaʻaro nei au i roto i te iʻoa o te Fare Tauhiti Nui e te tōmite hiʻopoʻa, ʻia haʻamāuruuru maitaʻi ia Tino TV, ʻoia hoʻi, e hōroʻa i teie rāveʻa ʻāpī, ʻoia hoʻi te parau o te haʻapurororaʻa tiʻa nā niʻa i te rāveʻa natirara, mea ʻōfau, e 600 farāne nō te mau tatauraʻa atoʻa, ʻāreʻa rā tō te parau o te hatuaraʻa hopeʻa, te pō hopeʻa mahana māʻa te 6 nō Tītema, e 800 farāne te moni nō te hiʻo nō te hoʻo mai e teie mātaʻitaʻiraʻa. E uiraʻa hopeʻa roa nō teie paʻi mau titeti solidaire, mea nāhea tōna faʻanahoraʻa, e matara noa hoʻi te reira? E, nō te mea ē, ʻua ʻī pauroa te mau ʻāruʻi tatauraʻa, mai te peu ē tē vai ra hōʻē taʻata e haere mātaʻitaʻi i te hōʻē pupu, e tē vai ra faʻahou te tahi atu mau pupu i muri mai, ʻa tuʻu noa i teie tāna titeti, i roto i teie pūtē e faʻataʻahia, e nehenehe atoʻa e te tahi mau taʻata e tomo faʻahou i roto nō te mātaʻitaʻi te mau pupu i muri nei. Māuruuru maitaʻi Moana Ura, tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou veʻa i teie pō, ʻaita atu tā mātou poroʻiraʻa te faʻaitoitoraʻa ia ʻoutou. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Terā, e reva tātou i teie nei i Raʻiātea i Taputapuātea iho ā rā, inaha i te hopeʻa hepetoma i maʻiri aʻe nei, 30 rahiraʻa ʻutuāfare o tei tomohia i te pape vaipuʻe, rave rahi tā rātou mau tauihaʻa o tei ʻino, i teie mahana tē ʻimi ra rātou i te mau rāveʻa atoʻa ʻia tauturuhia rātou, nō te monoraʻa i tā rātou mau tauihaʻa o tei ʻino i te pape, fārerei-roa-hia atu rātou e Jessica Doucet. 48 hora noa teie mau hōhoʻa, ʻua hōpuna te pape i Taputapuātea. I roto i te mau aroā, ʻua paʻeʻuma roa i niʻa i te pito, i ʻAve Rarahi, ʻaita teie mau hōhoʻa i moʻehia i te huiraʻatira e ora nei i ʻō nei. Mea hiti mau tā mātou, mea rā mea pūhoi rā mea terā rahiraʻa pape, e te taʻa nāhea e rave. Te pape e vā terā o ʻAve Rarahi, ʻa tahi roa na mani nei. Mea te haere rā e, pasi nā mua e ʻoia. Mani iho, nehenehe mātou nā uta mai te pū pape nā, e haere i magasin, e. Ia rā mea terā te haere. Te haere e tā. Inanahi nei, ʻua tāmā te mau ʻutuāfare i tō rātou mau nohoraʻa, taime atoʻa nō te hiʻopoʻa i te mau mātini, ʻua haʻamata tō te ʻoire i te tāpaʻopaʻo i te mau ʻutuāfare ʻati. Te rahiraʻa ka tauturu terā hoʻi ia materia nō te frigidaire, freezer, matelas, e four, te reira paʻi, ʻaita paʻi noaʻa te faʻateiteihia, ʻua haere mai te pape hōʻē taime. I teie poʻipoʻi ʻua tāpapa mai te mau ʻutuāfare i te tiʻa nō te pū ʻohiparaʻa a te faʻatereraʻa tōtiare i te fare ʻoire nei, mai te tiʻaturi ē i te tahi aʻe tauturu. Tāʻu freezer, ʻua roaʻa ʻoe paʻi ʻōna mea hia ia. Alors que tāʻu frigidaire, le temps mea hia ana, marua mai nei raro, parare atu ra. Haere mai ra ia ʻoe e ani mai te peu e nehenehe e tauturu. Nehenehe e tauturu ia. Nā hōʻē hoa ʻoe tōʻu i roto tō, i reira ʻua faʻaea ē, i parau mai haere mai i ʻō nei te mea fare ʻoire nō Tapu, e tē vai ra te tahi tauturu nō te mau feiā i roʻohia te ʻati mahana maʻa. ʻUa oti, ʻua fāriʻihia? ʻUa fāriʻihia taʻu aniraʻa, māuruuru ia rātou. Ananahi, e tiʻa atu teie piha ʻohiparaʻa i Tumaraʻa, mahana toru i Tahaʻa, i au i te mau nūmera mātāmua piri i te 100 mau ʻutuāfare tei fifihia, nā roto i teie vero ua i Raʻiātea e ʻo Tahaʻa. Terā hau tātou ʻa fāriʻi mai ai te piti o tā tātou manihini, e haʻamau te FIFA i te hōʻē pū haʻapiʻiraʻa tuʻe pōpō, ʻoia hoʻi te Talent Academy Tahiti, i au i te ʻōpuaraʻa Arsène Wenger, nō te haʻamaitaʻiraʻa i te faito ʻaravihi o te feiā ʻāpī i roto i te tuʻeraʻa pōpō ʻati aʻe te ao nei, mai te mau tamaroa haere roa atoʻa i niʻa i te mau tamāhine, nō te mau faʻatere i te fenua nei e ʻere ia i te ʻoaʻoa nei, inaha, teie te pū mātāmua roa tā te FIFA i haʻamau i roto ia Oteania. Tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Naya Bennett e Olivier Huc. Faʻahotu i te faito ʻaravihi o te feiā haʻuti, ʻia riro te pū haʻapiʻiraʻa ei hiʻoraʻa nā te mau tāʻatiraʻa a te FIFA, haʻamau i te hōʻē oraraʻa i roto i te tuʻeraʻa pōpō, nā reira atoʻa te oraraʻa tōtiare o te taʻata tuʻe pōpō, te fā teie a te pū haʻapiʻiraʻa tuʻe pōpō Talent Tahiti Academy. Les trois étapes dans le E toru tuhaʻa i roto i teie ʻōpuaraʻa. ʻA tahi, te ʻiteraʻa ia i te feiā haʻuti maitaʻi. ʻA piti, te faʻaineineraʻa ia rātou, e te hopeʻa, faʻahaʻuti ia rātou i te hōʻē faito teitei. Nō reira, e haʻamauhia teie pū i ʻō nei. Tē hinaʻaro nei mātou e fāriʻi i te tāʻatoʻa o te feiā haʻuti maitaʻi roa aʻe nō Tahiti. Nō te faʻaineine pāpū ia rātou, nō te faʻahaʻuti i te hōʻē faito teitei roa, e nō te faʻaineineraʻa i te mau pupu maʻiti nō te fenua nei. Pour les équipes nationales. ʻUa hau i te matahiti i teie nei te haʻamauraʻahia teie pū haʻapiʻiraʻa Talent Tahiti Academy, e i teie mahana ʻo te pū haʻapiʻiraʻa tuʻe pōpō mātāmua roa teie nō Oteania, ʻo tei faʻahanahanahia e te FIFA. ʻAita rā te ʻohipa i oti atu ra, inaha, muri mai te mau tamaroa, e ʻiriti-atoʻa-hia taua pū nā te mau tamāhine. Le but de ce Faʻataʻahia teie faʻanahoraʻa nō te mau tama mai te 11 tae atu i te 16 o te matahiti. Tītauhia e rave maitaʻi ia rātou. ʻEiaha rā e haʻapaʻo noa i te mau tamaroa, haʻapaʻo atoʻa rā i te mau tamāhine. E te tahi fā atoʻa o te ʻāmuitahiraʻa tuʻe pōpō nō Tahiti nō teie matahiti i muri nei. Inaha, ʻua haʻamau te FIFA te haruraʻa ʻāuʻa nō te ao nei, nō te faito raro mai i te 17 o te matahiti, e te reira i te mau matahiti atoʻa. E 88 atoʻa pupu maʻiti te tataʻu atu. Avec 48 équipes. Te fā o te faʻanahoraʻa faʻahoturaʻa i te feiā tuʻe pōpō ʻāpī a te FIFA a Arsène Wenger, te ʻiritiraʻa ia 75 pū haʻapiʻiraʻa tuʻe pōpō Talent Academy, ʻati aʻe i te ao nei. ʻĀreʻa ia Tahiti, tei roto ia i nā toru pū i haʻamauhia i Oteania. Terā te fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Moeama Mugreg. Moeama, ʻia ora na. ʻIa ora na. Māuruuru maitaʻi i te taeraʻa mai i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa. Moeama, hōʻē matahiti te haʻamauraʻahia teie faʻanahoraʻa FIFA a Talent Academy, terā rā e haʻamanahia ʻōna i ō tātou nei i teie mahana toru. Nō te aha i tīaʻi roa i teie matahiti e ravehia ai te tāpura ʻohipa? Parau mau roa ʻino, te haʻamataraʻa mai teie tāpura ʻohipa i te matahiti 2022. ʻUa tuʻu atu te ʻāmuitahiraʻa i te hōʻē aniraʻa i roto ia FIFA, nō te ʻiteraʻa mai teie faʻanahoraʻa, e i te matahiti 2023, ʻua pāhono mai te FIFA, e ʻua manuia tā mātou aniraʻa. E ʻua hōroʻahia mai hōʻē matahiti nō te faʻaineine, nō te mea ʻaita hōʻē tāpura ʻohipa ʻōhie, faʻanaho te parau nō te nohoraʻa, faʻanaho te parau nō te tāmāʻaraʻa, mea rahi te tāpura ʻohipa. Nō reira, te ʻāmuitahiraʻa, i nehenehe ai e tātara i tāna fare haʻapiʻiraʻa i te matahiti i maʻiri aʻe nei, i te ʻāvaʻe ʻātete. Mai tā te taʻata nō FIFA e haʻapāpū mai ra i teie matahiti i muri nei, e haʻamau atoʻa mātou i te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa nā te mau tamāhine. Terā nā te FIFA e tono mai i te mau tiʻa nō te raveraʻa paʻi i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa, ʻaore rā, e rave noa hia te mau tiʻa ʻaravihi o tātou nei? ʻAita, nā te FIFA e māʻiti te taʻata nō te haere mai te taʻata faʻaineine teitei roa, nō te haere mai e faʻaineine i tā tātou mau tamariʻi. E te mahana nei, parauhia Moeama, e riro roa te tuʻeraʻa pōpō ei ʻohipa tumu, e nehenehe te reira e faʻanaho i te tahi ʻohipa nā te hōʻē taʻata tuʻe pōpō. Parau mau roa ʻino, ʻia pāpū maitaʻi ra ia tātou i te mahana, tō niʻa i te feiā ʻāpī. Tē faʻaroʻo ra tātou te parau nō te 13, 11, 12, 13, 14. Nō te faʻaineineraʻa ia teie mau feiā ʻāpī, ʻia nehenehe rātou e ō i tō hōʻē faito maitaʻi. ʻEiaha noa rā te parau nō te tuʻeraʻa pōpō, te parau atoʻa nō te taʻata maitaʻi i roto i tō tātou nei tōtaiete. Terā te mea faufaʻa roa. Te pae nō te oraraʻa tōtiare, nō te mea i roto i teie nei fare haʻapiʻiraʻa, mea rahi te mau haʻapiʻiraʻa, e ʻere te parau nō te tuʻe pōpō noa. Tē vai atoʻa ra te parau nō te faʻanahoraʻa, nāhea ʻoe e ora e hōʻē pupu. E aha te ʻohipa e nehenehe e rave, mai te vāhi tāmāʻaraʻa, te faʻaturaraʻa te tahi, te faʻaturaraʻa te tahi, te tahi. E ʻere te parau noa nō te tuʻeraʻa pōpō. Moeama, nehenehe e parauhia, e rave rahi feiā ʻāpī, teie faʻanahoraʻa nō te ʻume mai te feiā ʻāpī, e fea rahi rā rātou feiā ʻāpī ʻo tei tāpeʻahia mai nō teie faʻanahoraʻa? E piti ia pupu. I niʻa iho i terā faito 13, 14 matahiti, 17 tamariʻi. Feiā ʻāpī ʻo tei tāpeʻahia mai, nō Tahiti, nō Moʻorea, nō te mau motu ātea atoʻa. Teie 17 tamariʻi, feiā ʻāpī e taʻoto rātou i te pū a te ʻāmuitahiraʻa. Nā te ʻāmuitahiraʻa e haʻapaʻo i te parau nō tō rātou taʻotoraʻa, te parau nō te fauraʻo, faʻahoro ia rātou te haʻapiʻiraʻa, te parau nō te tāmāʻaraʻa, te parau nō te tāmāʻaraʻa i tō rātou mau ʻahu nā te ʻāmuitahiraʻa. Tē vai ra hōʻē pupu paʻari, feiā ʻāpī paʻari aʻe, i niʻa i te faito 16, 17 matahiti, mea nā rāpae ʻoe rātou i haere mai. I teie mahana, e 24 rahiraʻa rātou. Te auraʻa e hōroʻa ia, ʻia hōroʻa atoʻa te mau metua i tō rātou tiʻaturiraʻa i te ʻāmuitahiraʻa. E, parau pāpū roa ia tēnā, e mea faʻahiahia roa ʻino ʻia ʻite anaʻe mātou i te mau metua, pauroa te hei haere mai i te ʻāmuitahiraʻa nō te hiʻo i tā rātou mau tamariʻi i roto i te parau nō te faʻaineineraʻa. Māuruuru maitaʻi Moeama, tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou faʻahaʻamanaʻo ʻoe peretiteni ʻoe nō te ʻāmuitahiraʻa tuʻe pōpō nō te fenua nei. Māuruuru maitaʻi. Terā hoʻi māna teie atoʻa parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō nei, roto noa maʻa te miti, te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Jeanne Tinorua, mai te peu hoʻi mai terā hora te tāmāʻaraʻa ʻoutou ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, ʻia vai noa te here te hau i roto i tō tātou mau ʻutuāfare i te roaraʻa o teie ʻāruʻi fārerei ā tātou, ananahi ia pō, ka noho koutou, kura ora, māuruuru, ʻa pae. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.